De Buergermeeschter begréisst d'Leit a betount, datt dës Aktioun fir d'Sécherheet vun de Kanner, déi dëst Joer fir d'fënneft ass, der Gemeng um Häerz läit an duerfir all Joer organiséiert gëtt. Si hunn drop gehalen, dës kleng Receptioun trotz Covid ze maachen. An d'Foussgänger vun enger Säit op déi aner ginn. Do sinn der heiansdo, déi net esou richteg wëssen, dass een enke no riets an da vläicht enke no lénks soll kucken an dann réischt sech ënnerwee maachen. Dir maacht eng wonnerbar Aarbecht an dofir sinn ech ganz frou, d'Madame Damé an den Här Meder hei bei eis ze hunn, déi jo während dëser ganzer Woch oder Woch, déi elo kënnt, war et schonn oder ass et eréischt bis e Mëttwoch, da mat de Kanner vun deenen eenzelne Schoulklassen aus dem CE1 haaptsächlech wäerte schaffen, fir d'Kanner e bëssen d'Welt vum Stroosseverkéier an d'Welt vun der Sécherheet méi no kënne ze bréngen. Ech mengen, dat ass eppes, wat eis allegueren um Häerz läit. Heiansdo liest een oder héiert een emol am Radio oder liest een an der Zeitung, dass e Kand iergendwou ugestouss ginn ass an et fillt een dann ëmmer mat, mat där, mat deem, wat do geschitt ass. Et hofft een ëmmer, dass et gutt ausgaangen ass. Heiansdo geet et net esou gutt aus an dass dann eng Victime, jo, déi, wou, wou d'ganz Famill dann e bëssen drënner trauert. Mee bon, mir versichen also iwwer dëse Wee och eis Kanner e bëssen ze optimiséieren a se drop opmierksam ze maachen, dass de Verkéier net eppes ass wéi am Bësch, wou een emol fält an da kritt ee vläicht eng kleng Téitsch, mee hei do kann ganz grav Saache geschéien. Dat ass engersäits de Wee an d'Schoul, wann ech zu Fouss ginn, wat heescht dat, e Foussgängersträife benotzen, wat heescht dat, e rout Luute benotzen. Et ass awer och de Wee mam Auto. An d'Schoul soll ee jo zu Fouss goen, mee et ginn awer och mam Auto gefouert. De Kanner drop opmierksam ze maachen, wéi wichteg eben och de Gurt ass, deen ee soll droen. An voilà, ech menge mir maachen do eng ganz flott Aktivitéit. Ech däerf Iech soen, et sinn insgesamt 8 Klassen, déi hei dovunner wäerte profitéieren. An dat sinn 112 Kanner insgesamt, déi normalerweis, wann d'Situatioun et zouléisst, da kënnen hei drunner deelhuelen. Eenzelner sinn alt heiansdo nach e bëssen an der Quarantän oder vläicht, dass se net dierfen an d'Schoul kommen. Bon, ech muss och soen, den eise Schouldirekter, de Philippe Cloos, huet och drop gehalen, dass mer dës Aktivitéit niewent deene villen, Aktivitéiten, déi elo an de Schoul supplémentaire lafe wéinst dem Covid, dass mer dat awer iwwert d'Bün bréngen. An ech soen och dem Léhrpersonal e Merci fir d'Versteesdemech an iwwerhaapt soen ech hinne Merci fir deen Devouement an deen Engagement, dee se während deene leschte Wochen a Méint bruecht hu fir d'Schoul esou iwwert Bühn ze bréngen, wéi dat méiglech ass. Et sinn zwou Klassen aus der Nelly Stein Schoul, déi deelhuelen, dat ass déi vum Nathalie Haas a vum Aurélie Grimmé. Da sinn et 3 Klassen aus der Lydie Schmit Schoul, déi vum Max Clement, vum Manon Kullen a vum Dany Mootz. An dann an der Albert Wingert Schoul ass et d'Carole Materazzi, d'Anne Spanier an d'Joy Biwer, déi dorunner deelhuelen. Bon, d'Zil dovunner ass, ech mengen, ech hu schonn e puer Saache gesot, Kanner am Alter vun ebe 6 bis 7 Joren oder vläicht kuerz méi al op d'Gefore vum Stroosseverkéier opzemaachen, hinnen aus der Siicht vum Foussgänger ze weisen, wéi ee sech um Trottoir respektiv beim Iwwergoen vun enger Säit op déi aner sech soll behuelen, op wat ee soll oppassen, wann een iwwerhaapt bei Stroossen ass, wat Kräizunge bedeiten, wat Stroosseluuchte sinn, wou ee muss oppassen, wann Autoen dorëmmer geparkt sinn an et geet een tëschent Autoen duerch, bon, an och wéi ee sech als Bäifuerer do wäert benotzen. Ech wëll wierklech der Madame Lamy an dem Här Meder Merci soe fir déi Gedold, déi se während deenen nächsten Deeg opbréngen, fir mat de Kanner dat ze instruéieren. Dat ass och jo net ëmmer esou einfach. Ech mengen, d'Lehrpersonal kann dovun e Liddche sangen, mee Dir hutt och scho vill Erfahrung an ech sinn dovun iwwerzeegt, dass Der dat mat Âme et conscience, mat vill, mat vill Léift an och mat vill Versteesdemech a mat vill Toleranz wäert entspriechend maachen.